Hola chicos y chicas, hoy estamos en un muy buen video de la parte 2 de mi canal de Doors con efectos de sonido muy chafa. Bueno, vamos a ir a una partida, ahora vamos a ir con alguien random. Sí, ok, ¿por qué te digo acá? Bueno, no importa. ¿Por qué? Se quedó bugueada esta tipo. Bueno, ya entramos. Listo, somos 4. ¿Por qué? ¡Vamos! ¿Por qué está? ¡Vamos! ¿Por qué estaba afuera y entró? O sea, what the fuck? No sé. Bueno, sigamos. No lo hagas, no, ya no. Ya, sigamos. Le voy a comprar una diarrea explosiva. Faltan todavía 3 partes más contando esta. Del Doors y después nos vamos a ir a Evade. ¡Cuidado! Estos episodios son muy buenos Y son muy chafas, así que están advertidos. ¡Error cagado! Son unas diarreas máximas, ese es el error. Bueno, hay más diarrea. Bueno, ya, vamos por la puerta 1. ¿Qué onda con ese sonido? Bueno, ya. Sigamos. Puerta 3. Esperen un poquito chiquitos. Chicos, tenemos un problemita técnico. Ahora sí. Listo. 4, 5, no, perdona, 6. Problemita técnico. Así que por favor, espérennos. Ya pasó, men. Ah, bueno. Ya, vale, diarrea explosiva, chicos. Parte 8. No, perdón. Digo puerta, no veo una mierda. Alguien pase con linterna, que no tengo. Bueno, ya. ¿Por qué se escondió en el armario? Eres muy malo conmigo. Me pagáis un peso. ¿Por qué? ¿Tú quisiste hacer esto? Bueno, da igual. Bueno, sí. A dejarnos sordos. Oh, esa cuestión de sordos. No estoy jugando. ¡Corre! ¿Qué es eso? Rápido. Has muerto. ¡No! ¡Parpadea! ¡No! Espera. Bueno, sigamos. Amón. Me encanta. Ya, sigamos. Puerta aquí. Bueno, sigamos. Los vamos a dejar sordos. No, ya no paré. Puerta 17. No veo una mierda. Atención, puede que haya un par de carabatos, pero me vale cagada. Ay, ayuda. No veo nada. ¿Qué onda? ¡Cuidado! Este tipo va a decir muchos garabatos. Entonces, este no es contenido para niños. Bueno, un poquito sí. Pero en estas partes les vamos a poner música para que ustedes no los escuchen si son niños. ¿Qué onda? Espero que tengan unas buenas Tardes. vacaciones. De cagano. ¡Scream! ¡El primer monstruo! ¡Oh, por fin! No.
Por fin apareció un monstruo, por Dios mío. Moriste. ¡No! Apareció de nuevo. ¿Pero por qué morí si lo maté 2 veces al tipo? ¡Corre! Corre. Speedrun. ¿Por qué no sale el cajón? Me va a menos un FPS por segundo, ¿qué no? Cagado. No está la llave. Morí. 21, rápido, ábrete, muerta de mí. Ya se abrió. ¿Qué onda? Trampasé la puerta. De nuevo. ¿Trampaso la puerta o idea mía? Ya, sigamos. ¿Qué onda? Bueno, ya. ¿Dónde está la llave? ¿Qué onda? ¿Qué onda está la llave? Soy sordo. ¿Por qué dije soy sordo? Bueno, ya, tengo la llave. 22. ¿Dónde está la puerta? What the fuck? Encontré la llave, pero no tengo la Por puerta. si acaso, eso no es un garabato. Es un garabato en inglés, pero en español no. Literalmente lo mismo que... Bueno, ya no importa. 20 free. ¡Parpadearon las luces! Dale al Ron. ¡Oh! ¡Casi! Muy distinto. Puerta número 26. Aparecieron los ojitos. Eso me va bien. 27, 28. Vamos. Va a aparecer. Dale, Ron. Vamos. Voy a morir, lo voy a bajar. Me voy a morir. Ustedes van a escuchar la música. Esta cosa da un miedo terrible porque es la gran. No, ya morí ya. Bueno, me lo pasé. Paloy, sin tener. El automáticamente. ¿Por qué no lo pude casar? 36. Ahora vamos a la 37. Oh, sí, era. 38. Cuando lleguemos a la puerta 40 voy a cortar. Otro video. Todavía falta un monstruo. ¿En serio? Sí. ¿Verdad que Valparaíso? Bueno, me voy a dejar morir.